Bueno, mi gente bella, hermosa, ¿qué opinan de mi cocinita? ¿Cómo quedó? Déjenme en los comentarios, mire, vea, sudando. Mañana, Dios mediante, les voy a hacer en vivo porque ya somos 100.000. Ya llegamos a los 100.000. Entonces, obviamente, yo tengo que compensarlos a ustedes por tanto apoyo, por tanto amor, por permitirme llegar a donde estoy antes de que se acabe este año. Yo dije, antes de que se acabe este año tengo que llegar a los 100.000. Y gracias a ustedes, gracias por el apoyo, gracias. Llegamos a 100.000 seguidores en 3 meses del año, enero, febrero y marzo. Estamos a 16 de marzo. Y antes de llegar el 15 de marzo ya habíamos llegado a los 100.000. Gracias. Y pilas que mañana en vivo porque vamos a premiar. Vamos a premiar. Bendiciones. Ay, espere. Antes de que se me vayan. Ay. ¿Cómo me iba a despedir sin mostrarle esta marca? Bendiciones, los amo a todos.